Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Kalang bai anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, nat kap ai zawn ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, mungga hte nhtan shai ai hku na anhte asak hkrung ai, Karai Kasang hpe kam ai nga timung, dai makam hta anhte n tsap ai nga yang, anhte na asak hkrun lam gaw hpa de bung ai ta nga share, nat kap ai wa zawn sha rai nga ai. Dai gaw, Chyum laika hta, Mahte laika daw kaba 17 kaji 14 kaw na 21 du hkra yu shaloi anhte mabyin langai mi hpe ndai kaw mu lu ai. Dai gaw, Yesu gaw shi hkawm sa wa aten hta, masha langai mi shi kaw sit shang let, Madu e, ngai sha hpe matsan dum ya e, shi ma mu mu ai, rai nna, asu atsam grai hkrum nga ai, law law lang wa wan hta mung, law law lang wa hka hta mung, shi kataw bang bang re ai. Dai gaw, ndai mabyin gaw hpaw rai ta nga share, ma mu mu ai masha langai mi a lam rai nga ai. Dai gaw, ndai wa gaw da ma mu mu ai majaw, wan hta mung law law lang, hka hta mung law law lang shi kataw bang ai. Ngu majaw gaw, shi hta e mayak manghkang ru yak jam jau grai hkrum ai. Ndai kaw na shi lawt mayu ai, shanhte shalawt mayu ai, n lu lawt ai. Jang ndai ma mu mu ai wa hpe, ndai nat hkyung ai wa hpe, sape ni hpang de woi sa wa timung, sape ni gaw n lu galaw ma ai, Yesu hpe wa tsun ai. Dai aten Yesu gaw hpa tsun a ta ngu shaloi, Yesu htan nna, makam masham n rawng ai hte nhtan shai ai amyu e, ngai nanhte hte rau katen du hkra nga nga lu na rai ta, nga na tsun ai. Dai gaw, sape ni gaw ndai amu hpe n lu galaw ai, ndai ma mu mu ai nat shung ai ndai hpe, nat kap ai wa hpe shanhte n lu shaden ya, n lu galaw, n lu shamai ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, Yesu gaw shanhte hpe tsun, makam masham n rawng ai, makam masham n rawng, makam masham n rawng ai nhtan shai ai amyu re ai majaw, nhtan shai ai majaw, makam masham n rawng ai majaw, shanhte ndai amu hpe n dang di lu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, ndai ma mu mu ai zawn nat kap ai zawn re na, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang hte nhtan shai ga, Karai Kasang hte aten n lu jaw hkra, mungga hte kahprai hkra, makam hta ningra hkra, Karai Kasang hpe kam ai lam hta ningra hkra anhte hpe galaw ai lam ni anhte a kata gaw law law nga ai. Dai ni anhte gaw masha ni hpe hkum tsun, anhte a kata kaw rawng ai ndai lam hpe pyi anhte n lu shaden taw nga ai, anhte n lu tawn da taw nga ai, anhte n lu kau da nga ai, ndai lam hpe pyi anhte n lu sat kau nga ai. Ngai ngu ai myit, anhte a kata kaw rawng ai, nat kap ai hte bung ai, ndai hpe anhte n lu shaden taw nga ai. Dai ni du hkra anhte gaw ngai ngu ai myit hte bungli galaw ni law law naw nga ai. Ngai dang di ai, ngai galu galaw ai, ngai atsam rawng ai, ndai myit masin myit masa ni anhte kaw law law naw nga taw nga ai. Hkum sai shan de seng ai myit masin myit masa ni anhte kaw law law naw nga taw nga ai. Ndai lam ni gaw hpa baw hte bung ai ta ngu shaloi, nat kap ai hte bung ai. Ndai lam ni hpe anhte nambat langai shaden kau ra, anhte kata kaw na anhte shaden kau ra, sat kau ra ndai hpe. Rai timung, dai ni anhte ni n lu shaden ai, anhte a kraw kata hta ndai lam ni naw nga taw nga ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni, ndai lam ni anhte kata kaw naw rawng taw, ndai hpe anhte nambat langai yeng seng ra. Dai majaw, dai ni anhte na kata kaw rawng ai, n hkru n kaja ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hpe anhte n lu la kau dingsat, anhte gaw hpa hte bung ai ta ngu shaloi, nat kap ai wa hte bung ai, nat kap ai wa zawn anhte rai nga ai. Hpa majaw, ndai kata kaw sha anhte shwe chyum taw nga ai. Tinang a myit marin ai lam kaw sha, tinang a ngai ngu ai myit kaw sha anhte ni galoi mung bai hkrat sum taw nga ai, dai ni Hkristan ni. Dai gaw, ndai kaw na anhte lawt lu na matu gaw, makam masham ra ai. Makam masham n lawm yang, ndai kaw na anhte tara hku n lu lawt ai. Dai majaw, tsawra myit na lam tsun ting, anhte tsawra myit n lu madun ai. Tsawra myit lam anhte tsun nga timung, anhte gaw tsawra myit n rawng ai. Hpa majaw, makam masham n nga ai majaw re. Dai majaw, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw gaw, ngai ngu ai myit sha up hkang taw nga ai. Ndai ngai ngu ai myit gaw, gara kaw na sa ta ngu she, Satan kaw nna sa ai. Dai gaw, ndai Satan kaw nna sa ai, nat kaw nna sa ai, n hkru n kaja ai wa kaw nna sa ai, anhte kaw rawng nga ai. Dai majaw, anhte gaw hpa de sha bung ai ta ngu she, dai ma mu mu ai, nat kap ai wa zawn sha anhte rai nga ai. Wan hta mung law law lang anhte kataw bang ai, hka hta mung anhte law law lang kataw bang ai. Anhte dai hku rai nna, anhte prat hpe shalai taw nga ga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw amyu gaw, nang ngai na asak hkrun lam, nat kap ai wa zawn n rai u ga. Na a myit masin kraw lawang hta ngai ngu ai myit sha naw kaba nga dingsang, ngai ngu ai myit sha naw asak hkrung nga dingsang, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hpe sha nang naw galaw nga dingsang, nang na asak hkrun lam gaw nat kap ai wa hte maren sha rai nga ai. Nhtan shai ai amyu e, ngai nanhte hte rau gaden du hkra nga nga lu na rai n ta? Nga nga lu na rai ta? Nhtan shai ai amyu ni anhte n rai ga. Karai Kasang hte nhtan shai nga sai kaw na gaw, anhte gaw nat kap ai wa hte sha bung nga ai. Yang gaw dai nat kap ai wa, ma mu mu ai nat kap ai wa, Yesu hpang de du shi, Yesu gaw shi hpe daru dat ai shaloi, ndai ana mai mat wa ai. Dai kaw na shi kaw na ndai ma mu mu ai ana mai sai mat wa. Hpa majaw da ngu shaloi, makam masham a majaw re, Yesu a majaw re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni Yesu a majaw sha n rai yang, anhte karai hku ma lawt lu na lam n nga ai, mai sai lu na lam n nga ai. Madung gaw anhte kaw ra ai gaw makam masham. Daw kaji 20 hta hpa tsun ai ta ngu shaloi, shi gaw nanhte e n kam myit dai majaw, n di lu mu ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, kamsham ai myit chyinghkrang dum daram nanhte rawng nga myit yang gaw, ndai bum hpe wora de htawt sit mat u, ngu nna nanhte tsun mu yang, dai htawt sit mat wa na ra ai. Nanhte n di lu na amu hpa mung n nga na re ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, ngai ngu ai myit n nga yang, ngai ngu ai myit hta n re ai sha, nhtan shai ai myit n rawng ai sha, makam masham anhte kaw rawng ai rai yang, kamsham ai myit chyinghkrang dum daram rawng ai rai yang, Karai Kasang gaw mauhpa amu anhte hte rau galaw na re. Dai majaw Yesu kaw du wa, dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Yesu hta lai na anhte hpe e shalawt ya lu ai kadai n nga. Tinang myit ra ai lam hku hkrai hkan taw ai kaw na, nhtan shai ai kaw na anhte Karai Kasang myit ra ai de du wa na matu gaw, Yesu hta lai na n mai. Yesu hta lai na kaga n nga ai. Dai majaw dai ni anhte ni na asak hkrun lam, nat kap ai wa zawn n rai na matu gaw, nang na asak hkrun lam gaw ngai ngu ai myit, hkum sai shan de seng ai myit, marit marit ai myit ni yawng mahkra hpe la kau nna, mungga hpe, Yesu hpe, anhte makam masham hpe shara jaw ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw grau nna, kaba ai amu hpe anhte matut na tang di lu na re. Anhte n lu galaw na amu hpa mung n nga ai. Dai gaw kamsham ai ni na matu re. Nat kap ai wa zawn rai nna, ngai ngu ai myit rawng ai ni gaw gara hku mung n lu ai. Rai timung, ngai ngu ai myit hta n re ai sha, makam masham hta asak hkrung nna, Karai Kasang a mungga hta tsap ai ni gaw, nhtan shai ai amyu n re ai sha, Karai Kasang tsawra ai wa re ai majaw, amu mahkra hpe tang di lu ai, shi n tang di lu ai amu hpa mung n nga ai. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang myit ra ai asak hkrun lam hta rai u ga, nat kap ai wa zawn n rai u ga, ngai ngu ai myit hpe yang seng kau nna, Madu hpe shara jaw ai asak hkrung ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai, hkam la sa ni yawng hkra hte hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, shaman let lam woi nga u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai.